Rostomili, posłuchajcie coś o fuseklach. Mamy lato, je hyc, ale człowiekowi się zdo, żeby miało być tak dycki cały rok, jako terazy, no ale tak nie ma. Dziepro, jak przyjdzie zima, jak kapkę się zamięty porobią za dwierzami, to se wspomnimy, że kańsik tam w szufrodzie, we szranku, mamy wciepane jak ci chrupsze fusekle, co ich obuwumy dycki w zimie. Darmo, przyjdzie zima, a będzie trzeba te fusekle wysmyczyć, a dać na szłapy, bo oziąbo od błaszki, a starka dycki prawili, że kupa mocy idzie od szłapów, ba i ryma. Tuż fusekle worce obuwać, dycki jak z pola ciągnie po klepetach. Dożyliśmy się takowych czasów, że się idzie do magazynu z obliczkami, a kupuje się fusekle gotowe. Co się ich oto parę razy obuje, a chnet się potargają. Jak się na nich zrobi dziura, to już są na nic, dobycie panio. Bo nie lza ich polepić ani poszyć. Zaś trzeba iść po nowe do magazynu. Kiejsi hańdowni fusekla to nie było coś tak eny na miesiąc. Wspominam se, że moja mama radzi sztrykowali, gorna jesień, przed zimą, tuż kiej mi nec nadlą, a chrubymi niciami zrobili fusekle, to że w nich drepsił całą zimę, a potem jeszcze jedną, a jak się w nich zrobiła dziura, to mama ich wzięli, ficowali, a zaś były ganzy jako nowe. Żadne kupowani w magazynie, bo to nie było worca tych grejcarów. W usztrykowanych fuseklach było we szłapy ciepło, a i we strzewikach, a gazda, choć drepsił po placu w gumoczach, to też go ani kapkę nie oziąbało. Kiejsi jak stareczka usztrykowali fusekle z chrubej wełny, to na nią prawili, że to je kopyco, lebo kopytko. Tak aj prawili go role, ba i w istebnej. Tak prawili na fusekle. Oni ich szyli z takiego chrubego materiału. W kopycu było ciepło, choć mróz fez zgrzypiał pod budkami. Ale w konzumach z obleczkami gorpaniczki na lato zakupowały krótki fusekle, co na nich prawiły zokle. Obuwało się ich eny na to, co by baba miała coś ich na szłapach, jak ich styrko do strzewików. W konzumie się kupowało, a i cieńsze fusekle na lato, bo przeca w kopycach nie szło drepsić cały rok, gdyżby człowiek w nich na isto zdech. Ja szło się do magazynu po fusekle, ale one poradziły wydzierżyć a i cały rok, bo nie były robione z plastiku, ale z bawełny. Ja były droższe, ale się szłapy w nich tak nie pociły, bo i gazda obuł jak baj rozkidował gnój w gumoczach, a one były furt gan suche. A kiedy się ich prało, to nie jako teraz, że się ich wciepie do pieracej maszyny a fertik. Stazik se wzięli lawur, naloli se do niego ciepłej wody, co se ją zgrzoli na szynkach w kafloku, a ku temu szare mydło. Oblikli se jedną fuseklę na prawą packę, a drugą na lewą packę, szmyrali te fusekle mydłem, a potem szurali tymi fuseklami jedną o drugą, aż się zrobiła piana. Potem ich wyszpluchali w czystej wodzie, a powiesili na sznurze. Fusekla musiała być na szłapie dycki, jak człowieka oziąbało. Stareczka jagyny poczuli, że ich oziąbo po szłapach, to chnet obuwali fusekle, ale oto w lecie, jak był hyc, to się zaś drepsiło caluśki dzień boskim. Eny po tym, wieczór, gor starzy ludzie, zaś ściągali do szuflody, a obuwali fusekle. Wiele razy było, a i z tymi fuseklami kapkę srandy, bo starzy krzoło to nawiesieli, a obuł se jedną czarną, a drugą modrą. A inszy roz gazda szał kupować budki do magazynu, a we fusekli dziura. Tuż zaś gańba jak pieron. Kiejsi hańdowni lza było jednako dziurę we fusekli zaficować, a zaś ją szło obuć, a dziś o dziurawo fusekla idzie do wyciepania. Ale jeszcze furt po chałupach się sztrykują kopytka, a furt są paniczki, co poradzą fusekle ficować. Bez mala, a i tom, co je zrobiono z plastiku. A dobrze, że tak je, bo idą ciężkie czasy. Węglie, a gaz je drogi, tuż se nakupcie fusekli, albo popytajcie starkę, co by wam ich usztrykowali.